Hello, bayap rok, hinkhe norok nugwi mankha na jaga jaga beraiwi MDC fund bai dukan rok, bazar rok khai rimani, hinkhe omo hai khe nugwi kaham no wngjago, hinkhe hamjago tai borokno. Omo hai to wngkha agi rogo to manya. Ang sana naima khe kok hai se je chini o elaka o mane dukan phalnok rok kwrwi, road side side wngkha dukan tangjak, hinkhe tei super market swnamjak building rok kwrwi. O bolong bising Samno Manikpur yang bising bising rogo se super set rok phalnok kwbangma naithok naithok khe tangjak. Hinkhe chini omo huku twisa Monu bazar bai aswk national highway bai gana sa oro hinkhe kunu se kwrwi, phalnok bo kwrwi haino o tabuk bo bising bising bazar chikon chikon hai haino lama kinar kinar wngkha achugwi ma phallaio. Omo hai ta hinkhe chini oro bo omo hai khe tangwi rwkhai MLA fund bai MDC fund bai borok tangwi rwkhai chakhwna, omoni bagwi se o video swnamjago ang. Hinkhe naidi sir Ananto bo boni fund bai MDC fund bai bo dukan rok swnamwi rio buino, hinkhe chini o area o hinkhe kebo swnamnai se kwrwi. O wngkha bazar tola o kaisa pukur kotorma tongo. O pukur o ha luwi wngkha building tangwi rinani hinwi bar bar naijak, hinkhe omo naiphano map khai phano kok wngjak hinwi, hinkhe obosta phano khaijakya. Agi bo BJP amalo bo khaijago, hinkhe tabuk bo khaijago, hinkhe tophano se mane dukan khe tangjakya ta. Hinkhe omo hai khe tangwi rwkhai chakhamu chini o huku twisa bazar o bo. Hinkhe huku twisa o to joto berai naidi. Wngkha thana road o haino lama kinar kinar achuk laijak, hinkhe jodi bazar din hinkhe to burbar, burbar o hinkhe to jodi emergency police nokhorna nango, je kunu jaga o emergency wngwi tongkha hinkhe police thangwi se manglak aphuru je obosta lama o se dukan rijak hinkhe ba jam wngwi tongo. Omo hai obosta. Hinkhe aphuru rogo jodi fire service je kunu jaga thangna nang tongo, hinkhe aphuru Dumasora fire service to kwrwi, hinkhe Mononi phaidi bazar se cross wngwi manglak, omo hai obosta je bazar kinar kinar wngkha lama kinaro dukan tongmani bagwi. Karon hinkhe side side simi se dukan rio, hinkhe mui kwthwng phalnai dukan bo kwrwi, ri phalnai dukan bo kwrwi, achuknani kunu kwrwi, omo hai. Omoni bagwi je road side side kolok khe dukan, hinkhe omoni bagwi je omo hai khe tangwi rikha hinkhe khub chakhamu ta. Hinkhe o video no share khaidi, hinkhe norok comment bo khaidi, hinkhe jate se norok share khaikha hinkhe MDC rok, MLA rok borok jate chini o Dumasora huku twisani hati no bo tangwi rinani chaituknani twi. Hinkhe aswkno wngkha borok dati dati no chini o Dumasora bazar no bo kisa tangwi rikhai chakhai hamkhamu ta tangwi riboni.